Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan i lawm tuk, nan i lawm cio ma? Si. Introduce cu amah te na tuah te lai ti. Kan i lawm tuk. Pathian cung zong kan i lawm tuk. Amah siapa cung zong kan i lawm tuk timi te kha chim ka hun duh i kan nih he man tuk nan rat te khan kan i lawm tuk i nanmah pakhat lawng kha hun kaiter kha kan sia herh ta kan hun kai timi te kha chim ka duh. A Pathian cungah siseh, siapa cungah siseh, lunglawmhnak kut hun beng ta ṭhan hna usih. Siseh, Bawipa nih lam in hruai seh, thlarau thei tampi in tlaiter ko seh. Kan i lawm tuk. Bawipa nih chuan pe chin seh. Chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mai he i tlaih awk ṭhami um ma? Mai van i tlaih ah hin ka van i ziak deuh e. Evangelist pawl cu kan cawl cang e. Mei i tlaih he kan i ziak deuh. Hallelujah. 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 Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bible sianginn ka kai ah hin zei ka ti hnga, Khrihfabu tampi kan doctrine tampi study ka tuah e. Baptist kan doctrine, cun Methodist kan doctrine, Lutheran kan doctrine, Presbyterian doctrine timi vialte khi te bu vialte doctrine khi study ka tuah e. Cun study ka tuahmi ah Bible ning te bak hi si ko rua tin ka ruahmi he Baptist a si. E kei he Baptist ka si. Baptist ka si e nain Baptist ah hin kei hi hallelujah duhmi Baptist ka si. Cun kut a thlirmi Baptist ka si. Hallelujah. Cun zalong tein Pathian a thangṭhatmi Baptist ka si. Fek tein dir u si ti bantuk Baptist ka si lo kei he. Baptist bak a simi ka si, Baptist doctrine kuar bak, Baptist doctrine he dirkam ngaimi ka si nain zalong tein a cawlcangmi khi ka si e. Cucaah cun kei cu kai dang ngai lai timi te kha hmasa ah van chim ta ka van duh e. Hika caan ṭha caan sunlawi nan ka pekmi cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Lawmnak bia te tawite ka van chim ta lai i kai lawm tuk hringhran. Hika Khrih thawngṭha ruangah ai hmu bal lomi, ai thei bal lomi hi bantukin kan i hmuh hna, kan i thei hna i nan Khrihfabu ah caan ṭha ka van hmuh hi Pathian thawng a si caah Bawipa cungah kai lawm tuk hringhran. Keimah Levi ka tuanbia he ka theih ula cu Pathian zeitluk in dah a ṭha timi he nan hmuh khawh lai. A ruang cu a luancia kum 2015 in a tanglei khi hi bantuk in international dirhmun in khual ka tlawng te lai i thawngtha ka chim te lai i timi he ka ruahnak zong nih a phan bal lomi si. Kei he USA kum upa hnu ah a phanmi ka si, kum 18 ka si hnu ah a phanmi ka si i holh aa har takmi ka si. Ca ka ra thiam lo tuk ah hin ka lungre a ra thei tuk tawn i mitthli he sianginn ka ra kai lemang. Cu dirhmun in sangpi khua cuanh kho loin kei cu hiti tein sianginn te ka hei dih ko lai i cun warehouse te ah maw rian ka hei ṭuan ṭhan te hnga timi hrawnghrang lawng khi khua a ruat khomi ruahchannak a ngeimi dirhmun ka ra si. Nain Pathian nih a ka zaangfah i Pathian zaangfahnak ruangah hi bantukin keimah ka phu lo ka tawk lo dirhmun tiang a ka cawisangtu hi Pathian a si. Cucaah a ka cawisangtu Pathian a si caah a min thangṭhat in um nawl ko seh. Cucaah cun hi Pathian hi ka caah a ṭha tuk tikah khin Amah ka thangṭhat tikah khin fek tein dir usih ti design ka tlai kho lo. A ruang cu lawmhnak in kan khat tikah khan uico hman a ngeitu pa inn a tlung tikah cun ai lawm tuk i si ko lo mei a va zuan hnawh i a hmeh khi a ti i a ngeitu pa kha a lawmh cu mu. Mah bantukin kei ka cungah Pathian a ṭha tuk hringhran ee ti ka pem tuk ah khin fek tein dir usih ti design ka tlaih kho lo ee. Kei hi a cawlcang ngaimi ka si. E cucu Pathian ṭhatnak ruangah a si timi kha van chim ta ka duh. Cun hika kanmah The Great Ministry he The Great Ministry a kan theihmi zeimawzat cu nan um lai ti zumnak ka ngei e. The Great Ministry he hmunhma na kan pek e, na kan dawt e, na kan tlaihchan e, online biaruahnak zong in na kan telpi peng, na kan ngai, sharing hna na kan tuah piak e, kan i lawm tuk e, hi bantuk in nan pupit hna caan na kan pek peng. Sia Sailo hmasa bik a van si. Cun Sia David nih a van pehzulh. Cun Sia Eno pa te a van si. Cun atu keimah ka van si ṭhan. Le The Great Ministry cu kan tling dih ngawt ah a tla i a tang rihmi pathum an um rih i pathum zong hi nan sawm ṭheo te ko hna lai ti hi ruahchannak ka ngei. E, kan i lawm tuk, na kan dirkam tuk hringhran timi te kha lunglawmnak te van chim ka duh. Cun nan Khrihfabu hi Pathian nan duh ngai ti hi thawng kan theih hna i cucu kai lawmnak ngan bik a si. Nan sinah sia David van ra cang, sia Silo ra cang, sia Nopa te a ra cang i annih an Khrihfabu cu WACCC cu Pathian an duh ngai ti kha an ka chim i ka rak i lawm tuk i. Cun Pathian a duhmi zong nan si ṭheo ko lai ti hi zumhnak tampi ka ngei anmah chimmi lawng si loin a ruang cu kan hnu kum hrimhrim in khan nan program kha ka van zoh tikah khan nan men bak lo. A ruang cu kum dih le kum thar karlak hrawng ah khan Sia David le a darling khan nan rak sawm cu mu. Le US lei speaker i sawm he zeitluk in dah man fak timi kha ka theih cu mu. Cun anmah a dih in kum lai hrawng ah Sia Eno pa te kha nan van peh rih hoi. Kum lai hrawng van si cu. Cun atu hi kum dih lei hrawng ah keimah ka van si ṭhan rih hoi e. Ah hi Khrihfabu hi cu Pathian an duh bak hi, an zumhnak a ngan bak hi, peknak lei ah kar a hlangmi a nungmi Khrihfabu an si lai hi timi te khi ka van in hmuh hna i kai lawm tuk hringhran timi te kha lunglawmnak te van langhter ta ka van duh i cu vial cu keimah lunglawmnak te ka van chim khawhmi si seh law hika keimah ka kong le lam te zong hi online in ka min te lawng nan theih kho men ka fapa min te zong nan theih kho men i ka sining te kha tlamtling tein nan thei deuh khawh nak ding caah introduce te keimah le keimah van i tuah ta ning law. E ka mintling cu Lal Levi ka si, Levi tin au khawh ka si, ka nau le pawl high school kai mi pawl le college a kai mi pawl Mirang holh holh deuh mi ka nau le pawl sin ah cun Levi ti khi kai chim e cucu Mirang ko au ning a si e cucaah a pahnih ning tein ai khat mi a si. Mirang carel in kan rel ahcun Levi tiin rel a si khi khi. E Lai carel kan rel ahcun Levi ti a si e ai lomi a si e nan i ziak ning paoh in au khawh a si timi kha van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kei hi Levi ka si caah khan Levi te kha ka duh ko. A lele he ti hrawng, vivi he ti hrawng, pa vik he ti hrawng, pa le he ti hrawng kha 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 ka tlaihchan tuk lem lo e. Levi kha min dawh ngai a si ko e. Cucaah Levi ti kha ka au ko u law ti kha zaangfah ka vin nawl duh hna. Khem ka tuahnak pakhat ah kan nu pakhat nih na tunglei pakhat nih ka fapa te na min he Levi he min fak a lo e cucaah he he lele kan ti hnga maw vivi kan ti hnga maw a ka ti cu a ka ti a ka nu vivi cu Kawlram lei i a chui khi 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 pe vivi tin ko si cu minung min a si lo kai ti cucaah Levi ti te khi ka duh ko e ka fapa min e nan kau si ahcun duhbik pa ti zau ti zong in au khawh ka si. Cun ka kum he kum 33 ka si i ka khua he Leitak Zophei ka si. Cun Southern Baptist Theological Seminary ah Bawipa zaangfahnak thawngin M.Div tlamtling tein ka dih i ka Khrihfabu umnak hi Zophei Baptist Church a si i Indianapolis, Indiana ah khuasa cuahmahmi ka si. Khekhe ka nupi a si. Ka nupi a min Rose Levy a si i ka min last name kha a van i lak i duhbik nu ti zong in au khawh a si i anih hi Tiphul mi ei peng Hakha peng a si. Cun ani Pathian nih a zaangfah ve i Texas Baptist College ah BA in BA in Christian Studies in Pathian nih thlua a chuah ve. Pathian nih a kan zaangfah i fapa rosunglawi Bawipa nih a kan zaangfah i August thla ni 17 ah khan Bawipa nih fapa te a kan pek i khekhe ka fapa te a si. A mui khi ṭhiṭha in a van fiang pah lo i a mintling khi Gabriel Dubik Levi ti a si i mintling lawng te pathum ai fonh. Gabriel ti zong khi mintling Lai min in cun te Dubik ti zong khi mintling a si i Levi ti zong khi mintling a si i mintling pathum kha ai fonh i Dubik te deuh kha kan chal a ruang cu Lai min te kha a tlau sual lai ti kan phang i cucaah Dubik kha kan chal i Dubik pa Dubik nu tiin au khawh ka si timi te kha ka van langhter i cun khekhe ka nu le ka pa an si. A hmu bal mi zong nan um kho men, hmu bal lo mi zong tampi nan um lai, thei mi zong nan um lai, thei lo mi zong nan um lai i ka pa khe Ngun Hei a si. Ani he missionary a si, MMI director a si i cun khekhe ka nu a si i ka nu min he Fam Men a si. Cun a vocation ka rianṭuannak he MMI Myanmar Missions International ah tu he Director of Networking in rian ka ṭuan cuahmah lio a si, full time in rian ka ṭuan i a cunglei hmanthlak he MMI i staff officer kan si dih kan zapi in. Eka i hruaitu cem a simi MMI founder he ka pa cu a si. Cun a pahnihnak ah Pathian nih a rian a ka hrawmhmi cu evangelist rian hi a si cu tu bantuk te i khualtlawng i camp va tuah cun home crusade tuah ti bantuk he evangelist rian hi Bawipa nih full time in atu hi a ka hrawmh cuahmah mi a si i khi hmanthlak te khi a tanglei te khi Canada ka kalnak i Canada i mano camp kan tuahnak i hman kan i thlakmi te khi si. Cun social media chan a si i social media zong ka van ngei i tampi social media ah Facebook ah ka friend a si ciami zong nan um lai si lomi zong nan um lai i ka khen ka Facebook te a si, ka min te a si ko. Lal Levi timi ka min te a si i cun The Great Ministry zong a kan thei rih lomi nan um si si ahcun like le follow na kan tuah kho i cun like follow pinah share zong kha tampi na kan bawmh kho timi zong kha van chim ka duh i The Great Ministry nih kan tuahmi cu atu lio ah kan tuah kho cemmi cu online biaruahnak kan tuah lemang. Atu lio i ha issue tete pawl kha ve biaruahnak kan ngei. Cun Khrihfabu chung i a chim ngam a si lomi topic tete pawl te bianabia ah zeiti lai pastor le Khrihfa upa karlak ah i chim ngam lomi tete pawl, pastor le mipi karlak ah i chim ngam lomi tete pawl, cun kan nau le pawl he zeitindah khe zeitel reach out kan tuah hna lai, zei bantuk chan tiluan nih dah a den hna timi bantuk issue tampi kha discussion kan ngei lemang i nu le pa le ca siseh, mano tampi ca siseh, ṭhahnemnak tampi um lai tiin ruahchannak ka ngei i cucaah The Great Ministry te khi check out te kan tuah hram ko law ti kha van chim ka van duh. Cun a pahnihnak ah kan mission rianṭuannak te hmuhpiak theipiak te na kan duh si si ahcun ka khen Myanmar Missions International MMI tiin Facebook page kan ngei i ka khen update kan tuah peng. Tipil ingmi tete pawl update tampi kan tuah i Kawlram ah a bikin mission kha kan tuahmi kha si i ka khen kan mission kong a hlathlai khawh a si, zoh khawh a si timi te kha van langhter ka duh i cun khi Instagram khi cu nu le pa zeimawzat cu Facebook deuh khi nan ngei lai i Instagram khi nan ngei lai lo i Instagram a lar hlan ah kan zapi in Facebook kan ngei dih i Facebook a van lar i nu le pa le vialte kha Facebook nan van ngei dih i nan fale vialte Instagram ah kan i ṭhial dih. Instagram ah kan i ṭhial dih i Facebook hi cu mi zoh sawsawhnak lawng ah kan hman cang i e Instagram te khe ke khe ke Instagram te si i vei ah video ka tuahmi tete pawl ka thlahmi tete pawl um. chungkhar ah bawmtu si hnga ma, nuva i pe nuva i pehtlainak ah bawmtu si hnga ma tiin video content ka tuahmi tete pawl um e ka khan ka content tete pawl zong kha nan ka bi piak kho timi te kha keimah ka kong le lam te tui te cucu van chim ta van i introduce ka van tuah ta duhmi si seh law kha vial kha keimah ka kong le lam si seh law atu cu Pathian bia lei ah van lut u si law. Sisi ahcun thlacamnak tawite ka van ngeih ta lai i cun thlacamnak ka van di in Pathian bia kan lut hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa, Thiang Thlarau Bawipa, nangmah kan herh tuk atu lio te ah Thiang Thlarau Bawipa, nangmah kan herh tuk hringhran. Bawipa, na bia chim dingin pulpit ah ka dir. Levi bia chim dingin a si lo i mifim pa pakhat a bia chim dingah ka dir lo i mithiam pa a bia chim dingah ka dir lo. Van le vawlei a sertu Pathian na bia, nunnak le thihnak bia chim dingah Bawipa pulpit ah ka dir. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa nangmah dirpinak ka herh. Ka chungah bia a chimtu Thiang Thlarau nangmah na si dingah Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan sawm. Keimah lawng Bawipa na bia ka chimter sawh hlah. Thiang Thlarau ka dirpi ko. Kan chan vialte na kut ah kan chan dih. Thiang Thlarau Bawipa nangmah sawmnak he Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Sisehlaw si ahcun nihin ah Pathian bia van i hrawm dingin ka van i timlamhmi cu Salm 23 hi a si lai i Salm 23 ka van ti bakin cheukhat cu a ka thei cang kha Bible cang kha cu ka cinken tukmi si ka thei tukmi si e ka thei cang tiin khe a thei cang ngai bantuk tein a van um colhmi kha nan um men lai i nain hi Salm Salm 23 hi na theihmi nakin a thuk deuh i na theihmi nakin a kau deuh i na theihmi nakin a thlum a al deuh timi te kha van langhter ka van duh. Nihin ah kha a thlum alnak le kha a thuknak le a kaunak kha a marupi hi zeisat te dah a si timi kha nihin ah van zoh ṭi u silaw ti ka van duh i kan van zoh ṭi dingmi hi a zapi si loin relnak pakhat pahnih pathum tiang lawng hi ka van rel lai i a big in focus ka van tuah dingmi cu verse 3 hi si lai. I zaangfahnak tein Pathian bia ṭihzahnak he kan zapi van dir ta tuah u selaw Bible ai putmi kan zapi kan Bible te van kau tuah u selaw Pathian bia a nungmi Pathian bia a si caah thawtnak a ngeimi Pathian bia a si caah kan zapi in upatnak he pakhatnak in paruk tiang kha a dih tiang kha a dih tiang kan chim lai lo na belte a dih tiang kha a ṭha tuk caah van rel tuah u selaw kei hi Mirang ca kai put i nan zapi kha ka van rel ter hna lai i kan i ready si ahcun van rel tuah u sih. One, two, three. Amen. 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 A bia a ṭhawng tukmi kan ca thluachuah si hram ko seh. Kan zapi van ṭhu silaw. Hi Salm he David nih a ṭialmi si timi cu kan theih cia dihmi a si i David nih hi Salm a ṭial tikah hin a kaa palawngpi in a ṭialmi a si lo i a khuaruahnak sawsawh in a ṭialmi a si lo i hi Salm a ṭial tikah hin David he amah experience chungin a ṭialmi hmual a ngei tukmi hla a si. Amah hrimhrim kha tuu cawngtu a si i tuu cawngtu pakhat dirhmun in zei bantuk lungput dah ai ngeih i atu cungah zeitindah atu a zohkhenh i atu kha zei bantuk pawkhim tein dah a chiah hna i zei bantuk in atu a ṭhithruai hna i timi vialte kha amah tuukhal dirhmun in a dirmi experience chungin hla a ṭialmi a si. Cucaah hmual a ngei tukmi a si i cu hmual a ngei tukmi hi Sam 23 hi chan tampi ah hin amaru hi kan tlolh lengmang mi cu zeidah si ti si ahcun Sam 23 kan rel paohpaoh ah kanmah kan caah khin kan i rel peng. I van rel zong ah khin kanmah kan caah khin a lo. Cun kanmah kan ca zong ah cun a si hrimhrim ko. A ruang cu the Lord is my shepherd. Bawipa cu ka tuukhal a si a ti caah very personal. Pumpak caah a si. Cucaah hi Sam 23 hi pumpak ca kan i lak lemang te harnak kan tawn tikah thazaang a kan petu Bible cacang khi a si. Cun ngaihchiatnak kan in tikah thazaang kan i laknak Bible cacang a si. A hmaan Nabal tein amaru kan khen ton lomi cu verse 3 te hi si. Nain kha verse 3 kha zeidah si timi kha ka langhter lai i a hnu deuh ah ka van langhter lai i verse 1, 2, 3 lawng kha kan zoh timi si lai i verse 1 in khan van zoh hmasa u si law. Verse 1, the Lord is my shepherd. Kan Lai Bible ah cun zeitin a chim lai? Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si a ti i Bawipa hi Pathian hi tukhal bantuk a si lo i anih hi tukhal hrimhrim a si. Cucaah hika ah Mirang ah cun a fiang tukmi cu the Lord is my shepherd a ti. Bawipa cu ka tukhal a si e a ti. Bantuk bantuk kha hei si selaw tihin a ṭial hnga. The Lord is kind of my shepherd a va ti hnga. Nain kinda ti kha si ti lo. The Lord is my shepherd. Bawipa hrimhrim hi ka tuukhal a si e a ti. Hika zawn te hin the Lord, L O R D, all the capital letters. Biafang a nganmi lawng tein a langhter i L O R D Lord timi Bawipa timi kha Lai Bible zong ah khan a nganmi in a ṭial lai ka zumh. Kha a nganmi in a ṭialmi kha a ruang a um i zei ruang ah dah khakha a nganmi in a ṭial ti si si ahcun hi Lord timi hi Yahweh khi a chimmi si. The Yahweh. Yahweh timi cu Pathian a min a si Hebrew min ah. Le Yahweh timi a sullam cu keimah tinak a si. Moses kha a miphun pawl chanchuah awkah Pathian nih a va thlah lioah Moses nih Bawipa hi miphun pawl nih hin aho nih dah an thlah kanmah chan dingah tiin bia ka hal hna sehlaw zeitindah ka leh hna lai tiin Pathian a ti tikah Pathian a timi cu keimah nih ka thlah tiin va ti hna law ti. Keimah ai timi keimah nih ka thlah ti va ti hna law tin a ti i cucaah Pathian a min he keimah ti a si. Keimah ti a sullam cu zeidah si ti si ahcun I am the only one God. No one is greater than me ti khi si. I am the only. Cucaah the great I am is He. Hallelujah. Amah lawnglawng hi Pathian a si. Amah a cung le ah Pathian dah um ti lo i amah a hnu le zong ah Pathian dah um ti lo. Amah lawnglawng hi zeizong vialte a hrampi a si caah He is the great I am Yahweh God. Hallelujah! Cu bantuk Pathian cu my shepherd ka tuukhal a si ee a ti. Cu bantukin a lianngan tukmi I am ai timi Pathian hi kan tuukhal a si ko ah hin cun zeidah kan ti ai? Hallelujah! Ti ding um lo ee, ti ding um lo, ti ding um lo. Cun mah I am timi nih a langhter rihmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun I am who I am, I am not who you want me to be. Keimah cu keimah ka si i siter na ka duhmi Pathian ka si lo ti hi si. Pathian hi Pathian a si caah Pathian a sining tein kan biak a hau. Pathian hi Pathian a si caah a sining tein kan tihzah a hau. Kanmah nih siter duh bantuk hoih in biak a ngah lo i kanmah nih Pathian cu tin a si ko lai, hi bantuk a si ko lai, khaini ka hmom zongah ka ngaithiam ko lai ti hrawng hra ngah lo. Nangmah nih siter na duhmi Pathian a si lo. Amah tein Pathian a sining tein a simi Pathian a si. Cucaah a sining tein na biak hau i a sining tein na cohlan hau i a sining tein na fun na pan hau. Hallelujah! Nangmah duhsalam in pan a si lo, nangmah duhsalam in biak a si lo, nangmah duhsalam in a rian ṭuan a si lo. He is the great I am. Not what you want him to be. Nangmah siter dingin Pathian ai cangmi Pathian a si lo. Cu bantuk Pathian the great I am. Cu Pathian cu ka tukhal a si e ti. Cu biakam hlun i the great I am ai timi Pathian kha New Testament ah biakam thar ah Jesuh Khrih in ai lang. Hallelujah. Cucaah khoika dah kan hmuh lai? John a ngan pahra chungah khan Jesuh nih zeitin a ti? Kei cu tukhal ṭha ka si e a ti. Hallelujah. Kha biakam hlun i Pathian ṭih a nung tukmi Pathian, a thianghlim tukmi Pathian, Sinai tlang ah a van ṭum tikah Sinai tlang kha a hohmanh i tong nga lo. A tongmi paoh dantat a si, thihnak si. Cu tluk in ṭih a nungmi, tongh awk a ṭha lomi, neih awk a ṭha lomi, Israel miphun pawl an ṭih tuk ah a ther i an ther i Moses kha zeitin an ti? Moses, kannih cu hi Pathian sin kan kal ngam lai lo i nangmah tu kan ca va kal law amah sin tu in bia kha va la law kan chim than law ti a si. Cu tluk in Pathian hi an ṭih cucaah dakaw Pathian an ṭih tuk ruangah Pathian kha Yahweh timi a min ning tein au ngam loin Jehovah tiin an thlennak si cu. Pathian an ṭih tuknak ah cu tluk in a thianghlimmi Pathian kha naih awk a ṭha lomi Pathian kha minung sinak ai lak nge Jesuh Khrih in ai lang. Minung lakah khuasa. Hallelujah. Nangmah le keimah tlan awkah kan caah thi awkah a van ra. Hallelujah. Cu Bawipa Jesuh Khrih kut chung i um cangmi cu zeitin dah ti Jesuh Khrih nih ka kut chung i um cangmi cu ahohmanh nih an ka chu kho ti lo ee ti. A ṭha tuk ee. Khrihfabu ah hin biahalnak um ṭheo peng. Khamnak a tlau maw tlau lo ti hi. Bible cu nan rel lo tara, Bible cu nan rel lo tara. Jesuh Khrih nih pei ka kut chung i um cangmi ka tuu cu ahohmanh nih an ka chu kho ti lo ti cu ta fiang tein a fiang tuk ma kan fiang um ti lo. Cucaah cun kan himnak hi Pathian a si. Amah Pathian he kan tukhal a si chung paoh cu zei nih dah a kan tei lai? Zei ral nih dah a kan tei lai? A van pemi ah, The Lord is my shepherd. I have all that I need. Hi Pathian he ka tukhal a si caah ka herhmi vialte kha ka ngei dih ee ti. Ka herhmi vialte ka ngei dih. Atu chan ah hin zei cawnpiaknak dah a lar ti si ahcun a bik in kan Kawlram lei ah hin a lar khun rua tin ka ruahmi cawnpiaknak cu Pathian khi rumnak caah, pumsa damnak caah, ṭhanchonak caah, phaisa hmuhnak caah, aumi nak ding ca lawng ah khin Pathian thawngtha chim he a lar ngai tu lio he. ယေရှုကိုရရင်သင်ကျန်းမာမယ်သင်ချမ်းသာမယ်သင်အောင်မြင်ရမယ်သင်mi thawngtha chim he atu lio hi a lar cuahmah lio si. Kan Kawlram ko ah hin a lar tuk. Le Pathian kha ṭhanchonak, phaisa hmuhnak, damnak ca lawngah va fuh va pan khi a si cang. Nain hika hin David nih a chimmi cu I have all that I need. Bawipa hi ka tuukhal a si caah ka herhmi vialte ka ngei dih e ti. Ka duhmi ti si lo ka herhmi vialte. Ka herhmi vialte ka hi ka tuukhal nih hin a ka pek dih ti khi si. Hallelujah. A van pemi ah He lets me rest in green meadows. He leads me beside peaceful streams. He renews my strength. Le ka herhmi vialte a ka pek i ram hrim lak ah khan a ka bawhter i dirhmun tipawng ah a ka hruai i cuticun he renews my strength. Thazaang thar kha a ka pek e ti. Nihin ah tuu le tuukhal cu tuu caah a herh bikmi pa cu tuukhal a si i tuukhal um chung paoh cu tuu cu a hna ngam cang. A hna ngam cang. Zeruangah tuu nih a tuah a herhmi zeihmanh um ti lo i tuu nih pakhat lawnglawng a tuah dingmi a ngei i cucu a tuukhal aw ngai a si. A tukha a tukhal aw a thei lo i a tukhal aw aw a ngai lo poah ah a tlau i saram nih an seh i a thi. Nain a tukhal aw a thei i a tukhal aw a zul chung paoh cu zeihmanh tuah ding a ngei lo. A tukhal nih paw khim tein a cawm zungzal. A tukhal nih a paw ṭam a theih. A tukhal nih a dam lo a theih i a tukhal zohkhenhnak tangah him tein a um zungzal. Nain a tukhal aw theih lo bak ahcun a caah cun ṭih a nung cang. Nena zumtu vialte Khrih tu ka si ai timi vialte na Pathian aw na thei maw? Na tukhal aw na thei maw? Kha bia ha kan duh. Na tukhal aw na thei lo e. Nangmah na aw lawngte, na pasal aw lawngte, na nupi aw lawngte, mi aw ang lawngte in kar na hlan chung paoh cu na re thei ko lai. Na re thei lai. Vawlei nih an den thluahmah ko lai. Na chungkhar zong an rawk thluahmah lai. Na thinlung zong a rawk thluahmah lai. Na chung i khamnak nih a chuahpimi lawmhnak a tlau thluahmah lai. Phuhrumnak in na khat chin thluahmah lai. Pathian hmai na dir ti zongah thla na cammi zong na tui ti lai lo. Pianthar lo design na tlaih cang lai. Cucu zeiruangah Pathian aw na thei ti lo ruangah a si. Pathian aw thei lo cu thihnak a si. Pathian aw thei lo cu tlaunak a si. Pathian aw a theimi lawnglawng hi Pathian duhnak an hngal i Pathian kilvennak chungah an um. Hallelujah. Cucu tu le tukhal dirhmun a si. YouTube ah khin tu le tukhal zeitindah tu an khal timi video te khi va zoh tuah hmanh u law a mak tuk a mak tuk. Meheh le tu ai dangmi cu tihin an i dang. Meheh cu kan congh hna tikah khin congtu pa kha meheh a hnu ah um hau cu mu meheh kha hmai ah an tli cu mu si ko lo mei meheh kha an hmai ah a tli i an duhmi paoh behe behe an ti pa i an duhmi paoh kha an va ei thluahmah lai cun tucawngtu nih kha hnu lei in e he he tin an dawi hau si ko lo mei cun cheukhat meheh cu an lung a khong dawi an har bak fakpin fung in tukpa an hau le nain tu cu takhan si lo tu cu tukhal kha a hmai ah a kal khuaruahhar si ning cu tu tu kha a hmai ah a kal le tihin tu tu kha a hmai ah a kal le tu tu nih a hnu lei an zulh le kha tu pawl an aw an aw an thei khawhnak ding caah a ṭhianṭhunh khan thawngpang kha a pek hna i thawngpang a pekmi hna i cun tu nih an tukhal kha an zoh pah i cun lamhlatpi in a si lo lam naih tein an i zul a ruang cu lamhlatpi an hmu kho lo caah an tukhal kha an zoh i aw kha an ngai i cuticun tukhal a kalnak kip ah an kal. Kannih cu thlarau hruai ning in kal kan duh lo cu te kannih cu kanmah duhnak lawng te kan kal ko cu. Kanmah duhnak kan kal chung paoh cu tlau a si ko, thi si ko. Zeruangah dah kannih ram thum ram a phanmi Laimi broken family kan tam. A ruang cu kanmah kal in kan kal. Kanmah rinh in kan i rinh. Kan tukhal hruainak ah kal kan duh lo. Kanmah tein khe zei ka ti lai meheh nun kan i lak. Meheh cu a cawngtu pa nih a hruai duhnak ah kal duh loin amah duhnak lawng te ah kal a duh. Meheh nun kan ngei. Cucaah broken family kan tam khunnak hi Pathian nawl kan ngai duh lo i kanmah duh salam in khua kan sa ruangah hin a si. Nain hika in David nih cun khakha ai fiang tuk i The Lord is my shepherd. Bawipa nih a ka, a ka cawm chung paoh, Bawipa nih a ka hruai chung paoh, Bawipa cu ka tukhal a si chung paoh cu ka herhmi zeihmanh um ti lo i a ruang cu cu ka Bawipa Pathian ka tukhal cu ka hngal i a aw ka thei i him tein a ka chia timi kha fiang tein a thei. Hallelujah. Khrihfabu zong ah hin tu le meheh hi Khrihfabu zong ah ṭhen a si. Tu le meheh hi tu paoh cu an khong deuh peng ko lai. A khong deuhmi paohpaoh kha meheh deuh an si ko lai Khrihfabu zong ah. Cun Khrihfabu zong ah a khong deuhmi pawl kha zei ka ti lai khi negative rumro khua khua a khangmi le lai a relmi le mi do rumro ummi pawl kha meheh an si ko lai ti ruahnak ka ngei. A ruang cu meheh le tu cu an sining kha ai dang tuk ai dang tuk. Nena Khrihfabu vialte hna Pathian tu a simi nih cun cu a tu ne aw kha an theih e. John chung hrimhrim ah Jesuh Khrih nih zeitin a ti? Ka tuu cu ka hngal hna e, ka tuu nih ka aw an theih e ti. Nihin ah Pathian aw na thei maw? Pathian aw thei tiah khin van pian e kha ka fapa ka fanu ti aw khi kan chim duhmi si lo dakaw. Pathian aw thei timi cu chunglei ah Pathian nih bia a kan chim zungzal. Pathian thlarau a ngei cangmi cu cu thlarau nih chunglei in bia a chim zungzal. Sual kan tuah tikah sual a si a kan chimh. Kan lung a puam tikah na lung a puam ti a kan chimh. Amah bochan lo khua kan sa tikah zia na phaisa nai bochan ti bia kan chimh. Chunglei cawnpiaktu nun chimtu thlarau kan ngei. Cucu Pathian fa, Pathian tu kan sinak a si. Hallelujah! Cu chunglei biachimtu zeihmanh na ngei lo ahcun a fiangmi cu meheh na si ko ti kha si ko. Pathian aw thei bal lomi meheh na si timi kha van langhter ka duh i cun van pe rih u Bawipa cu ka tuukhal a si, ka herhmi vialte a ka pek dih i ramhrim lakah pawkhim tein a ka cawm i dirhmun tipawng ah a ka hruai. Cun thazaang thar kha a ka pek a ti. And verse 3 a van pemi ah He guides me along right paths. Lam ding ah a ka kalpi e a ti. Khrihfabu le hika hin David nih fiang tein a langhtermi cu a ka, a ka cawngtu ka tukhal pa nih hin lam ding ah a ka hruai ee a ti i a langhter ding a langhtermi cu a ka cawmtu ka tukhal pa hi he is a righteous God a dinmi Pathian a si ti ai fiang. Laimi tampi cu tunai ka van chim bangin ka khaini nih a ka don lo ka khaini nih a ka don lo kan ti cu kan hei hrawkhrol ning hi mu hi tungmata ka tuahmi nih a ka don lo kan hei ti cu kan hei i hrawkhrol ning hi a ka don lo ti na thinlung ah a thiang bak ko ahcun a fiangmi cu na thinlung ah thiang thlarau um lo ti kha si ko. Thiang Thlarau na chungah um ko na bu i a ka don lo na ti cu lih bia chim bak a si. Thiang Thlarau, a thiangmi Thlarau, a dinmi lei ah lam a kan hruaitu Pathian Thlarau a si. A dinmi a ṭantu Pathian Thlarau a si. Hallelujah! Cu a dinmi Pathian Thlarau i ngei ṭung i chunglei i sual dotu zeihmanh na ngei lo hi cu Pathian Thlarau a si ti lo. Khakha cu nangmah le nangmah nai ser chommi Pathian a si ko. Bible Pathian a si lo. Bible ah a langmi a dinmi Pathian a si lo. Le hika David nih a chimmi Bible ah ai langmi Pathian tu cu dinnak lam ah a ka hruai ee a ti. Hika hin a bikin van langhter ka van duh cangmi cu bringing honor to his name. Bringing honor to his name. Amah min sunparnak ding caah upatnak ding caah a ka hruai ee a ti. Kha hika hin a bik in zeidah van langhter ka duh ti si ahcun David nih Bawipa a tukhal ṭha a sinak zeizong vialte ka herhmi vialte a ka pek dih e ramhrim lakah a ka bawhter i dirhmun tipong ah ka hruai i thazang thar a ka pek i a hmanmi lam ah ka hruai mah vialte ka cungah ka tukhal ṭha a ṭhatnak hi a ruang zeidah a si? Cu a ruang cu amah min ṭhatnak ding caah a si ti. Hallelujah. Amah min ṭhatnak ding caah. Khrihfabu le hna kan biakmi Pathian he amah min ṭhatnak ding caah rian a ṭuanmi Pathian a si. Amah min ṭhatnak ding caah a cawlcangmi Pathian a si. Amah min caah a simi Pathian a si. Amah min sunparnak ding caah a tuahmi thil lawngte a si. Cucaah hika mah kha David nih ai fiang tuk. Zeizong vialte ka tukhal pa ka cungah a ṭhatnak vialte hi keimah ka ṭhat tuk ruangah si loin keimah hi thluachuah pek ah ka duh tuk ruangah si loin amah min ṭhatnak ding caah a si ee. Pathian nih Israel mi hna sal sinak chungin a chanchuah hna. Zei ruangah a chanchuah hna? Amah min thangter awkah. Pathian nih Israel miphun kha rili sen ah a tangter hna i zei ruangah? Zeitluk dah a liannganmi Pathian timi langhter awkah a si. Pathian nih Israel miphun kha tihal in a chiah hna. Zeiruangah zeitluk in thil a tuah khomi Pathian lung chungin ti a chuahter khotu Pathian sinah khan langhter awkah a si. Zeiruangah dah ramcar lakah pawṭam in a chia hna? Raw um lo lio zongah kan cawm khawh hna ti langhter awkah pawṭam in a chia hna i mana in a cawm hna. Hallelujah! Cucaah Pathian nih a tuahmi zeizong vialte hi amah min sunparnak ding caah a si. Nangmah le keimah credit hmuh awkah a si lo. Nangmah le keimah credit co awkah a si lo. Amah min thannak ding ca lawngte ah a tuahmi thil a si. Khamnak zong ah hin zeiruang ah dah Pathian nih khamnak a kan tuahpiak, zeiruang ah a kan khamh? A kan khamnak a ruang zong hi amah min ṭhatnak ṭhiamṭhiam caah a si. Hallelujah! Cucu Efesa a ngan pahnih ah fiang tein a langhter. Hika hin Khrihfabu ah rian na ngeimi hi zeicahdah Bawipa nih rian an khinh? Amah min ṭhatnak caah a si. Zeiruang dah Laitlang in hi Australia ram ah Bawipa nih an cuaisang? Nangmah kha Pathian nih an duh tuk i thadam tein khua va sa selaw ka fapa te hi ka fanu te hi ka dawt tuk i tiin nangmah thadamnak kawlnak in ca maw Pathian hi ram ṭha i an kuat? No, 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 no. Hi ram ṭha Pathian nih an zaangfahnak a ruang cu amah min ṭhatnak ding caah a si. Hallelujah! A tuahmi zeizong vialte le a thluachuah vialte hi amah min ṭhatnak ding ca lawng te ah a si. Cucaah cun nihin ah a bik in langhter ka duhmi cu zumtu vialte hna nang le kei hi Pathian min ṭhatnak ding caah sermi kan si. Pathian thluachuah vialte hi amah min ṭhatnak ding caah a kan pekmi lawngte a si. The greatest problem of man is we don't know who God is. Minung kan ca i piatana a ngan bikmi cu Pathian ahodah si ti kan thei lomi hi si. If you don't know who God is, you have no purpose. Pathian ahodah si ti nai fiang lo ahcun purpose timi purpose zeidah si lai holh in Sualam te sualam um lo. Pathian um lo cun na nunnak hi suallam um lo dakaw. Pathian na hngal lo cun nunnak nunnak hi suallam um lo dakaw. Pakhat in ka van langhter tuah lai. Hi mai nih hin ahodah her bik ti nan ruah? Mano le ka hal tuah hna lai. Ai, ka nau le mano mano pawl. Hi mai nih hin ahodah a her bik ti nan ruah? Ha? Come, come on, somebody, speak up. Hi mai nih hin hodah her bik? Battery. Mai nih a her bikmi cu minung a si. Si ko lo mei? Minung a si. Hi mai hi aman umtertu minung a si. Hi mai hi a sunglawitertu minung a si. Minung tlau viar u selaw hi mai hi saram nih zeihmanh in tuahnak lai lo. Man a ngei ti lo. Cucaah hi mai nih a herh bikmi hi minung a si. Hika ah hi chungah kan ngeihmi thilri vialte van zoh dih u law hi thilri vialte nih hin ahodah an herh bik? Minung an herh bik. Minung kan um ti lo ahcun hi building hi a laka a si. Minung kan um ti lo ahcun hi camera hi a laka a si. Minung kan um ti lo ahcun hi ṭhutdan vialte a laka a si. Saram nih zeihmanh an i tuahnak lai lo. Hi vialte man a ngeitertu hi minung a si. Cu bantukin minung kan nunnak man a ngeitertu hi Pathian lawnglawng a si. Pathian na hngal lo i Pathian na thei lo ahcun man a ngei lomi ah nai cang lai. A ruang cu na man an khiahtu he na innpa si lo, na lopa si lo, na hawipa si lo, na nu si lo, na pa si lo, Pathian an sertu si. Pathian in na man hi an khiah. Pathian in na man zeitin an khiah? Van le vawlei nih cawk khawh lo ding in na man an khiah. Hallelujah. Cu tluk in a sunglawimi kan si. Hallelujah. Cu tluk in a sunglawi tuk in a kan dawtu Pathian, a kan sertu Pathian thei lo in kan um i cu tluk in a kan dawtu Pathian a min caah kan nun ve lo hi cu a sual bik hmanh ah a sual taktak kan si. Hell tlak voi thong khat a phumi kan si. Skolome. Cucaah cun Khrihfabu le vialte hna nihin ah chawva Bawipa nih an hrawmhmi vialte, na ngeihmi thilri vialte, na family, nangmah pumpak, na zeizong vialte hi i zoh ṭhan law Pathian thluachuah ka co tuk ee na ti si si ahcun kha thluachuah vialte kha nangmah na caah si loin Pathian min ṭhatnak caah na hman dingin for kan duh hna. An petu Pathian sin tu ah lawmnak bia chim law Bawipa kai lawm tuk. Bawipa hi vialte thluachuah nai ka hrawm hi. Rel cawk lo thluachuah na ka pek hi. Ram ṭha na ka umter hi. Bawipa na min ṭhatnak ding caah zeiti hmanh in nunkar ka hlang rih ṭung lo Bawipa. Tin Pathian a ṭhatnak an hmuhternak thluachuah si ko seh. Hallelujah. Tlawmpal te ka van peh rih lai. A tanglei kan van rel tikah even when I walk through through the darkest valley, I will not be afraid, for you are close beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You honor me by anointing my head with oil. My cup overflows with blessing. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Hika hin David a van pemi vialte ṭihnak karlak ah ka kal zongah zeihmanh muilak ah ka kal zongah zeihmanh ka ṭih lai lo i a ruang cu na ṭhutdan le na tanbo nih ka hna a ka ngamter e tiin a tang le a van chimmi vialte ka ral lakah ka cabuai hi na ka tuahpiak i chati na ka thu e timi vialte mah Pathian thluachuah a hmumi vialte hi khoika dah a va kir dih? Verse 3: You did all that for your name's sake. Mah thluachuah na ka hrawmmi vialte hi nangmah na min ṭhatnak ding caah a si ee. Hallelujah. Cucaah cun next time verse I sorry Psalm 23 na rel tikah khin nangmah na ca aw Bawipa nih ka dawt e aw Bawipa thluachuah ka co e timi nangmah na ca personal ca lawng a si loin Bawipa nih a ka hrawmmi vialte hi amah min ṭhatnak caah a si. Amah min ṭhatnak caah a si. Amah min ṭhatnak caah hi rian a ka pek. Amah min ṭhatnak ding caah hi dinhmun a ka chiah. Amah min ṭhatnak ding caah hi thluachuah a ka hrawm timi na hmu lai ding kha nihin ah sawm ka van in duh hna. Cun Pathian hi zei bantuk in dah sunparnak a co ti si si ahcun kanmah nih Pathian cu ka caah a si timi nunnak in Pathian caah ka si timi nun hi Pathian sunparnak a langhter deuh. Ka van chim ṭhan tuah lai. Bawipa hi keimah ka caah a si ee tiin kan au lemang mi nakin Bawipa hi keimah ka caah a si ee timi nun nakin Pathian sunparnak a langhter deuhmi nun cu keimah hi Bawipa ca ka si ee ti nun a si. Hallelujah! Mah nunnak karhlang dingin nihin Sam 23 in thazaang pe kan duhmi hna si. Bianabia tahchunhnak pakhat in ka van langhter lai i chungkhar hmanh ah nan fale nih khin nunu papa keimah hi na ka dawt e kai lawm tuk e tiin ti selaw nai lawm ko lai fiang ko. Nain na fanu na fapa nih khan nunu papa na ka dawt tuk e kai lawm tuk e ti si loin nunu papa nan caah si ka duh nan caah ka nung lai mu ti in ti deuh hna selaw nan lawmhnak a tling deuh lai cu si ko lo mei nan mitthli hmanh a tla lai si ko lo mei cu bantukin Pathian hi kanmah ca lawng te ah kan i lak Khrihfa tampi he Pathian kanmah ca lawng te ah kanmah ca lawng te ah Bawipa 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 God is for me for me for me kanmah nih I'm gonna be for him ti um bal lo Amah ca ka si lai ti um bal lo. Nina cu ca WACCC Khrihfabu phone kan duhmi hna cu Bawipa cu keimah ca keimah ca timi nakin Bawipa caah ka si. Bawipa ca ka nung lai, Bawipa min ka lian nganter lai, Bawipa min ṭhatnak ding caah ka chungkhar ka ṭhihruai lai. Bawipa min ṭhatnak ding caah Khrihfabu ah ka cawlcang lai. Bawipa min ṭhatnak ding caah Khrihfabu ah serve ka tuah lai. Bawipa min ṭhatnak ding caah pasal ṭha ka si lai. Bawipa min ṭhatnak ding caah nupi ṭha ka si lai. Timi Pathian sunparnak caah a nungmi kan sinak ding caah nihin Pathian bia in cucu for ka van in duh hna. Pathian bia kan i forhmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.